Beleno wanama shincha patimong onokuti hangkoni Kailashaharo. Khorokni Bihik busa seklai Bwtharna nalaimani patimong. Koktamawo saimankha Kailashahar irani kamini Abbas Ali mungai thanai bisibar swkang kaijakmani Nazma Begum mungai boribai. Fia Bihik Nazma Begum kaijakmani bisani yagulono tei Khoroksa chela bai kharthango hini koktuma. Aboni bisani yagulo busai Abbas Ali tei Khoroksa borei Jahenara Begum kaijagui nukhung kaham kwrwngkhe tonglaijamani. Fiaba Jahenara Begum kaijakmani bisani yagulono teisa puilani khari thangnai Bihik Nazma Begum nogo kifil phayo hini koktuma. Nogo kifil maya gulo Abbas Ali kani Bihik nono kahamke tongdi hinai nogo narakha. Fiaba kani Bihik ni bisingo kese kereng engai walai suklai engna chenglai ma bai. Nogo tongi malia Abbas Ali. Puilani Bihik no khibiwoi te Khoroksa Bihik ni nogo phaima tongphakya. Amti khe tongma bai puilani Bihik Nazma Begum busai Abbas Ali ni mungai PSO kes khairikha rangchalo gyanai kolya hinai. Kes khaijakmani yagulo Dorbar nogo ringjakphano Abbas Ali thangliani bagai. Srang salni horo police rok nogo thangai Abbas Ali no romlai tubukha. Yagulo Bihik Abbas Ali no fiokna hinai. Kuto thangai nasingui tongma jora. Puilani Bihik Nazma Begum Jahenara Begum no Bwtharna hinai chaitoka hinai koktuma. Aboni bagai puilani Bihik Nazma Begum bo romit langjakha. আমি মাঝে